Tere! Sügistuulet on jälle puhuma hakanud, mis tähendab seda, et jäljesaade on taas teie ees. Ka sel hooajal avastame koos teiega põnevaid nüantse keskkonnast ja kestliku elu võimalikust meie väikeses ja tragis Eestis. Tänane erisaade viib meid Hiiumaale, kus kõik on väga lühike. Suvi on lühike, puhkused on lühikesed ja ka teekond saare ühest otsast teise on väga lühike. Aga mis kõige tähtsam? Lühike on ka teekond kohaliku tootja juurest tarbijani. Vist isegi nii lühike, et enam lühemaks minna ei saa. Septembrikuu on Eesti toidukuu ja küllab teab nii mõnigi, et kohaliku toidu tootjate elu pole meelakkumine. Kuid ometi on Eestis tuhandeid vapraid, kes siiski just kohalike saadusi väärindades endale leiva lauale püüavad tuua. Lääne-Eesti kõige põhjapoolsemal saarel, Hiiumaal, on kohalike toidutootjate kontsentratsioon üpriski suur. Paljud neist kuuluvad ka Hiiumaa koostöökokku, katusorganisatsiooni, mis aitab end läbi närida võimsast bürokraatiast ning ühtlasi ühiselt seljad kokku pannes tuua alla suuri tootmis- ja turunduskulusid. Natuke nagu mesilaspere moodi selts. Selle pärast peaks endale koju mesilased võtma, et on olemas roosad mesilase kostüümid. Mitu korda sa nõelata oled saanud? Rekordpäev on 20, siis ma ütlesin, et tänaseks on kõik. Kas mesilastel on hästi läinud sel aastal? Minu arust on see aasta nagu see kevad olnud väga hea, olenemata sellest suurest kuivast. Mm-hmm. Et tegelikult see esimesed korjad ja olid päris head. Kuule, mitu grammi mett üks mesilane oma eluajal toodab? Oh, ma ei julge praegu peast öelda. Ma olen kuskilt lugenud tee lusikatäie. Umbes nii, seal on, jah, ma olen isegi neid lugenud, et kuskil 10 000 mesilast ja kas kuu aega tööd ja. On üks kilo mett. Siis see, mis sa paned oma sinna tee sisse, ja. Selle üks lusikatäis, et see on, ka, no, see on kellegi elutöö. Nii. Jaana on põline hiidlane, kes alles mullu mesiniku ameti ette võttis. Kuigi mesinikud olid ka tema isa ja vanaisa, tundis naine ise alles nüüd kutset mesilindudega tegelema asuda. Õppis ameti selgeks ja asus katsetama. Mullu tootsid tema hoolealused 1700 kilogrammi puhast Hiiumaa mett. Sa toodad seda mett Hiiumaal, neil on väga ilusad puhtad korjealad, aga kuhu see mesi läheb sul? Praegu on otse. Tarbijatele. Ehk siis kodust? Tasapisi. Ja nii kodust. Uh-huh. Ja on ka Coopi poodides on praegu olemas. Uh-huh. Ja turismi kõik need muuseumid ja erinevad. Aga siis saab kuskilt mandri pealt kausta või ongi? Saab ikka. Saadan ka pakkiga okay. ja Pärnusse väga palju oleme no, saatnud. Ja, miks see Hiiumaa mesi nüüd maailma kõige parem mesi on? Ta on väga aromaatne. Mm. Väga maitse, tugeva maitsega mesi. Et kõik need metsaõied, et võib-olla sellepärast, et siin ei ole nii palju monokultuuri. Hiiumaa hakkas Läänemerest välja kerkima umbes 10 000 aastat tagasi. Saar on napilt 1000 ruutkilomeetri suurune ja pea 70% sellest on lihtsalt loodus kõikides oma variatsioonides. Pole siis ime, et kohalik mesi aromaatne on. Muuseas inimloom elab ja toimetab kõigest viiendikul Hiiumaa pinnast. Kui tähtis sulle meetootjana on see, et seda mett tarbiksid enne kõik ikkagi eestlased ja enne kõike veel ka kohalikud inimesed, on see sulle tootjana oluline? On ikka. Selles suhtes, et ikkagi kohalik inimene peabki ju tarbima ikka eelkõige kohaliku, eks? Et see on ju tema see elukeskkond ju ka, eks? Et, ja ta ju ka teab, et kus kohas on toodetud. Kuidas ja kas riik toetab Eesti väike ettevõtjad, kes toodavad kohaliku toitu? Põllumajandussektor ja toidutootmine on kindlasti riigi aspektist strateegiliselt väga oluline ja meil on strateegiaga valusel nähtud hulgaliselt erinevaid toetusmeetmeid. Kui me nüüd räägime toidutootjatest konkreetselt, et siis meil erinevad investeeringutoetused, mille abil on võimalik ettevõtetel oma toidutootmist muuta üha efektiivsemaks ja keskkonnahoidlikumaks. Aga teiselt poolt on meil kindlasti ka sellised pehmemad meetmed, mis on suunatud müügietenduse toetamisele.
see on ainult rõõm, et puhtalt enda kuludega ostan päris kulukas. Reimo jällegi on kaasaegne viiking, kes nigela ilmaga toimetab oma džinnivabrikus, aga parema ilmaga ja eriti suvel jagab end erinevate laatade ning Hiiumaa põldmarja ja kadakapõõsaste vahel. Tänamune saak on see, mis garanteerib järgmise hooaja vägijoogi ja ilmataat pole põldmarjadega just helde olnud. Kas siis võib öelda, et sellel aastal on iga mari defitsiit ja tegelikult ükski hiidlane ei tohiks neid kadakama või neid põldmarju ära süüa? Just nii ta on. Et tegelikult, et iga mari, mis praegu ära sööd, see jääb minu džinnist puudu. No, mis sa nüüd teed siis? Eks ole ainu? Ja läkski jälle. Suurem osa meie toodangust on ikkagi müüme Hiiumaal. Hiiumaa on suvel on selline kõige suurem müügiartikkel. Et jah, meil on mandril, meil on Tallinnas, Tartus, Pärnus, meil on igal pool müügil. See ongi see, et me peame aastas korjama selline 300-400 kilo kadakamarja. Issakene, ja sama palju põldmarja. Ja sama palju on ka põldmarja, jah. Ütleme nii, et me saame ühes põõsas saame keskelt selline kilo poolteist. Ja selle kilo pooleteist kadakamarja korjamine on siis keskelt läbi selline 20 minutit, kui on näbe. Kuule, aga kuidas need kaasiidlased sellesse suhtuvad, et sa käid ja kõik põõsad lihtsalt iga aasta nagu tühjaks korjad? No ma olen siin neid küsinud ja siis meil on siin osadega on kokkulepe. Lähed väikse džinnipudeliga. Ja, tere. Ja, nii on. Ja sellepärast sa ei saa liiga suures ka minna, korjad ühe aasta kõik põldmarjad ja kadakamarjad ära. Ja mis need ülejäänd iidlased siis teevad? No täpselt. Mitu pudelit sa aastas toodad? No see oleneb täitsa jälle sellest, et palju me marja saame, aga ütleme niimoodi, et me proovime seal selline 5000 pudelit aastas toota. Teiselt poolt on meil kindlasti ka sellised pehmemad meetmed, mis on suunatud müügietenduse toetamisele. Et näiteks on meil lühikeste tarnahalete edendamise meede, mille puhul põllumendustootjad saavad koostöövormina luua uusi turustuskanaleid oma toodetele. Siis on meil olemas selline kvaliteedikavade arendamise toetus, mis põllumendustootjatel võimaldab oma põllumendustooteid neljanda lisandväärtust kvaliteedikava kaudu, mida me Eesti riik rakendab siis ühise põllumenduspoliitika raames ja seda rahastab nii Euroopa Liit kui ka riik omalt poolt. Marge koos oma abikaasaga peab ettevõtet, mis väärindab ära kõik oma kasvatatud või metsast korjatud marjad ning puuviljad. Suurem osa nende moosidest, mahladest, marjajahudest läheb müüki Eesti suurematesse jaekettidesse. Et meie kogused iga aastaga suurenevad ja erinevaid mahlasid kokku me kindlasti toodame juba üle 1000 liitri aastas. Aga kuidas sa näed, et tegelikult võiks ju kuidagi praegu annab tunda, et elu on läinud kallimaks, inimestel on vahendeid just kui pisut vähem. Kuidas see selliste väiketootjate argielu mõjutab? Kas teie tooteid kohalik inimene ikka jaksab osta? No sellega seoses me tegimegi moosid, tegime väiksematesse purkidesse, et viia hinda allapoole. Ja me kohe näha müügist on, et 3-liitriste mahlade müük, mis on liitrinalt odavam, on tõusnud päris korralikult. Aha. Ehk siis tegelikult inimene vaatamata sellele, et ressurss on vähem, siiski eelistab seda kodumaist. Kui tal on võimalik ikkagi kodumaist toodet ja mahetoodet osta, siis küll jah. Me müüme oma tooteid igal pool jaekettides, aga ise käime müümas erinevatel laatadel ja üritustel ja otse siis tarbijale saame tutvustada oma tooteid ja maitsta anda. Tänu Euroopa Liidule meil ongi võimalik igal pool käia ja oma tooteid tutvustada ja müüa. Kuule, aga kui mul õigesti meeles on, siis kõike seda tööd teed sa koos oma abikaasaga kahekesi või on teil ikka palgalist abijõudu ka või? Sul on täitsa õige info, teemegi kahekesi ja siiani me ei ole veel kedagi juurde palganud, et saame veel ise kahekesi hakkama. Aga on mõistlik suuremaks ajada ka või ikkagi tegelikult ettevõtjana sa peadki praegu mõtlema ka, et mis see optimaalne on? Praeguses majandussituatsioonis kindlasti peab vaatama, kui palju tasub laiendada ja kas üldse tasub laiendada. Aga kuidas siin Hiiumaal lugu praegu on, et majandus on nagu on, ilmad on nagu on, kas neid kohalike tootjaid on pigem juurde tulnud või on see nagu arvustunud see uute tegijate tulek?
tasapisi toimub ikka arengut ka, et tuleb kogu aeg ju uusi elanike Hiiumaale ja iga aasta tehakse midagi uut ja huvitavat. Aga mida riik teeb selles vaates, et tarbijat harida, et me oleme välja töötanud päris mitmeid selliseid tänaseks päevaks juba traditsiooniks saanud formaate nagu avatud talude päev, mida me korraldame igal suvel, samuti korraldame septembris Eesti toidukuud, valime igal aastal toidupiirkonda, et need on kõik sellised formaadid, mille kaudu me tahame Eesti toidu tootmist inimestele lähemale tuua, seda tutvustada ja teiselt on see hea formaat ettevõtjate jaoks, et kuidas nad saavad just oma ettevõtte lugu rääkida, tutvustada seda maaelu, oma igapäevatööd, et kuidas Eesti toit Eesti tarbijateni jõuab. No tervist, rõõm näha! Lühike tarne ahel nii ta välja näeb, aga ma palun kohe, ma tahaks pool kilo hästi magusaid Hiiumaa maasikaid. Alati aga ei saagi kohalik kraam tooteks, vaid läheb müüki otse põllult. Sveni ja Marise ettevõtte toodab märkimisväärse osa suviti Hiiumaal müüdavatest maasikatest vaarikatest ning ettevõttes töötab hooajal enam kui 20 kohalikku inimest. Lisaks sai tööampsu malevlased pealinnast. Meie põlluga Hiiumaad ära ei toida. Hiiumaal on ka teisi kasvatajaid ja Hiiumaale tuuakse maasikaid ka mandrilt. Hiiumaal võiks paar kasvatajat veel olla, et siis me oleks maasikates eksportida oleks nii keeruline, aga import maasikas on jällegi selline pikasõidu maasikas, et keskkonna jalajälg on võimas, maitse omadused teised. Natukene suurem kui meil. Natukene suurem kui teil. No mis see teie siis see kõige pikem eksporti jalajälg on, et siit sinna kohaliku kuupi ette või? Jah, meil on kolm müügipunkti. Kärdlas on kaks tükki. Sinna me sõidame 5 minutit ja üks on Käinas, kuhu me sõidame siis võib-olla 20 minutit. Kuidas sellega on, et kui varmate avatute sellel olete, et inimene tuleb ise teie põllu pealt korjama, kas see on ka optsioon? Täiesti iga suvine asi, et kui me oleme lõpetanud lavatsiga korjamise, meil ei ole mõtet enam 10 inimesega sellest põllust üle sõita, siis meie põldudes korjavad ise korjajad. No me filmime seda lõiku siin juuli pigem lõpupoolsel ajal ja teil on tegelikult nii ilusad maasikad ja värsked kui mujal pool, igal pool Eestis on tegelikult läbi juba asjad. See on sellepärast, et sellel aastal me üsna meelega istutasime meie uue põllu nii hilja kui võimalik. Need taimed on istutatud kusagil juuni esimene kolmandik. Ja need on frigo taimed, mis tähendab, et nad annavad meile saaki juba esimesel aastal. Kui nutikas üldse üks selline marja kasvataja peab, no nimetame neid kliimamuutusteks, siis kliimamuutuste kontekstis olema. Et siin te olete tõesti teinud praegu väga targa otsuse, et üks sots maasikaid see läbi, teine tuleb nüüd hiljem peale pikendate hooaega, aga mis nippe veel? No väga lihtne asi on kevadel looritada maasikaid. Sellega me saame osa saaki varasemaks. Väldime seda, et meil saagi valmimise kõver oleks väga terav, samamoodi sordivalik, et varasemad sordid ja hilisemad sordid. Nutikad ja paindlikud peavad olema nii kohaliku kraami kasvatajad, tootjad kui ka suuremad struktuurid. Kohaliku toidu tootmise toetamine ei ole ainult Eesti riigi, vaid ka Euroopa Liidu asi. Euroopa Liit kujundab ühtse põllumajanduspoliitika ning iga liikmesriik oma põllumajanduse arengukava. Strateegiakava on see vahend, mille kaudu siis Euroopa Liit annab oma vahendid ja Eesti riik paneb sinna oma vahendid juurde, et sellises ühises koostöös need toetused sünnivad. Täiendavalt tõesti on ka meil olemas siseriiklikud toetused, mida nagu antakse Eesti riigieelarvest. Tere! Tere jõudu! Me tulime teile appi, et see on siis leiva taigen, on ju? Jah. Ja see tuleb nüüd niimoodi läbi sõtkuda. Kuidas ta sun minu teab kohe kätte külge? On ju. Sa oled seda siin natuke kaua sa siin töötanud oled? Mingisugune 20 pluss aastat ikka. 20 pluss aastat, no palju. Tavaliselt kiirematel läheb selle õppimisega nädalaid. Ma olen veel kiirem. No las ta jääb.
Oota nüüd, ma teen ta siin sees ilusaks. Kas ma näen, kuidas on ahjust välja ka tulevad? Ei, me saame aru, mis leib see on. Kuidas sa aru saad? No, küll sa pärast. Mis mõttes? Sa saad ka pärast aru. Ta on eriline. Ta on väga modernse kunsti versioon leivast. Kokku toodab Hiiu pagar päevas umbes 10,000 maitseelamust. Saiad, saiakesed, kondiitritooted ja kulinaaria. Erinevaid leibu tehakse tuhatkond ja uskuge või mitte. Üha enam inimesi valib nagu muiste, viilutamata leiva ja saia. Kuigi tööstus on suur, on suurem osa toodangust puhas käsitöö. Et läheb nii Hiiumaale, kus on 50%, aga mander on ka meie jaoks väga tähtis, et on see teine 50 ja natukene ka Saaremaale. Yes! Kui tähtis teile see lühike tarneahel on? Mida te teete, et see oleks võimalikult lühikene? No me saamegi teha, et me oleme siin nii-öelda inimestele endale lähedal. Et meil ongi, et Hiiumaa tarbijate ühistu on meie ema ettevõte ja siis meie kauplused. Ja see ongi, et põhiline müük on ikkagi see sama 50% müüaksegi nendes kauplustes ära. Ja samamoodi me käime ka laatadel ja inimesed saavad otse meie käest tellida ja siis... See ongi see meie. No, kuidas on? Kas kohalik eelistab kohalikku või eelistab soodsat? Ma arvan, et seda on mõlemilt. Et see oleneb ikkagi kliendist ja kliendi teadlikusest, tema panusesse nii-öelda, kuidas ta üldse maailmavaatiselt on. Et, meie oleme ikkagi kohalik ettevõtte. Ja aga nagu näha, tegime käsitsi kõik, et see on kallim, kui suured tehased teevad seal suurte masinatega. Et, ja ma arvan, et ajas see nagu järjest nagu paraneb see nii-öelda. Suhtume meisse ja nii edasi. Et. No ja selge on see, et siit lähed läbi nende ruumide ja oled kohe Kuupi poes, siis sealt saab kõige värskemat leiba üldse. Nii on. Ma olen ärevusest pahupidi. Las ma panustan, et see on see sarviline. Ühele me tegime väikse mikki kõrvalt pähe. Ja yes, see on see. Aga nüüd see teine, mida sa ütlesid, et me kindlalt eristame. Kindlasti eristame, pean oma sõnu sööma. Vaat näed, Hiiu pagar sööb oma sõnu, saarlane oskab leiba teha küll. Parakus on tõsi, et väike tootmine on kulukas, aga samas tuleks näha seal taga ka nii-öelda võimalusi, et tegelmist on nagu sellise paindliku tootmisega. Ja tarbija jaoks kindlasti on seal mitu aspekti kohaliku eelistamise seisukohast, et ühelt poolt kindlasti ka see, milline on selle toidu teekonna pikkus, kui toit jõuab tarbijani, ehk et milline on selle toidu keskkonna jalajälg, et kui me eelistame kohaliku, siis on see kindlasti väiksem ja teiselt poolt kindlasti on see võimalus anda just nimelt panus maaelu arengusse ja kohaliku majandusse, mis omakorda mõjutab meie toiduga kindlustatust ja julgeolekut. Kõik Hiiumaal tegutsevad väike ettevõtjad ei tooda muidugi söögikraami, vaid rikastavad paradiisisaare kiviklibuseid põlde puha eksootiliste tegemistega. Pirte, ma ütlen sul ausalt, et ma ei ole nii kivisel põllul vist mitte kunagi nagu käinudki. Aga tegelikult ega sa päris põllul ei olegi, sa oled Kärdla meteoriidikraatri serval. Ah, soo, lausa, jah. Et jah, kive me ei kasvata, kasvatame lavendleid, aga see pinnas on siin loomulikult, looduslikult selline. Birte taastas koos oma abikaasaga ühe vana teeäärse talu ja rajas sinna lavendlipõllud, kus täna kasvatatakse kahte eri sorti lavendlit. Väike tootja taskus on ka ülioluline mahetunnistus, mis lubab hiiumaisest lavendlist, lisaks kõigele muule tootaga puhast looduskosmeetikat. No, kui tavaliselt võetakse niimoodi, et just saared ja ka saarlasena ise ei ütlen, et kõik need igasugune, kõik on traditsiooniline ja puhas ja nagu alati on olnud, kuidas te kohalikud vastu on võtnud, tulevad siia inimesed hakkavad kasvatama hoopis lavendlit. Lõunama taime täitsa võõras. Eks nad algselt võib-olla vaatasid, et kiiksuga mandri inimesed, et mis sorti kartule nad siia põllule maha panid. Aga me ise arvame, et tegelikult kohalikud on meile tänulikud ja tänulikud just selles mõttes, et me oleme taastanud ära ühe vana talukoha, mis oli jäänud siia tee äärde soiku ja üpriski juba lagunemise ääre peal. Et see koht oli maha jäetud ja ootas taas ellu äratamist ja me oleme selle koha nüüd 5 aastaga korda teinud ja kohalike tagasiside on nagu pigem selles võtmes, et me oleme väga tänulikud, et te olete nagu ühe vana talukoha Hiiumaal taastanud. Aga kuidas teie tooteid vastu võetakse? Tooted on üle ootust hästi vastu võetud, et meil saab
toodang otsa ennem, kui uus hooaeg peale tuleb. Et me oleme nüüd teinud endale ka e-poe ja jõulud ja see hooaeg müüb väga hästi. Et vara kevadel juba ootame siis uut hooaega, et juulis siis saaks jälle uue hooaja saagi korjata ja väärindada selle uuteks toodeteks. Ka lavendli puhul püütakse ära väärindada kõik, mis vähegi kasutuskõlbik. Tootmisest üle jää võiepuru näiteks läheb kohaliku gurmee maitseainete tootja kätte ja see läbi jõuab nii kohalike kui ka külastajate toidulaudadele. Aga hiiumaise kraami lõpuni väärindamine pole muidugi ainus hiidlaste tugevus. Kui tavalise eestlase suvi kestab 3 kuud, siis hiidlase suvi kestab 4. Oled nutikas, võtad viimast nii suvest kui üleriigilistest teema-aastatest ja kui vaja, pistad isegi sauna viha šokolaadi sisse. Proovi, kuidas maitseb, kui kaselehte on šokolaadi sisse pistetud. Kuidas oli? Väga hea oli. No. Teame kõik, et tegelikult Eesti saared on mõnes mõttes turismist ikkagi maru sõltuvad ja suvel on kindlasti suuremad müügid kui talvisel ajal, isegi kui kohalik on ka klient. Kuidas saab seda suveperioodi, seda kasumiperioodi pikendada? Eks me ise peame ikkagi sellesse eelkõige uskuma seda tegema ja seda tahtma. Jah. Olemegi kavaluse välja mõelnud. Ja te olete selleks kavaluseks välja mõelnud ühe hästi põneva ja armsa sarja, mis on nagu vananaiste suvi. Mis see vananaiste suve projekt ennast kujutab? See on võibolla just see aeg, kus tulla ja näha seda nagu päris hiiumaad. Et kus siis kõik kohad ei ole enam turiste täis, just, on natuke ruumi, õhku. Ja on aega siis nautida ja olla ja käia nendes võibolla nii-öelda ka sükkestes saladuslikemates kohtades ja korjata kõike seda ilu ja võluga omale nii-öelda toidulaudu. Või siis miks mitte ka sauna ja ka teha sauna. No see aasta, käesolev aasta on meil ju tegelikult sauna aasta. Kuidas see nüüd siia vananaiste suve ja hiidlastesse puutub? No hiidlased on ikka olnud kõvad saunatajad. Ma arvan, et kõik eestlased ja meie lihtsalt siis mõtlesime, et toome siis võibolla need hiiuma saunad nagu rohkem esile. Milleks üldse see sauna aasta, et jah. Me ise teame, et me oleme saunarahmes, me ise armastame seda, aga müüks ka teistele, näiteks ka teistele ja võtab sellest raha. Miks mitte? Ja üks siis selline nii-öelda tippüritus on meil siis septembris. Ja 23. september, hiidlaste suur saunapäev ja seal on kõik on väga erilised saunad. Mujal Eestis tehakse hoovikohvikute päeva väga populaarne, siis te teete siin nagu saunapäeva. Me teeme saunapäeva. Noh, me oleme need edasi jõudnud, et me eks ju alustasime kohvikute päevadega ja nüüd oleme lihtsalt järgmises etapis, et me oleme seda... Juba vanad hiidlased teadsid rääkida, et kes kohaliku toitu ja jooki hinnata ei oska, see peab nii kaua kiirnuudleid ja energiajooki tarbima, kuni mõistus koju jõuab. Jätkugu meil kõigil ikka oskust hinnata ja väärindada kohaliku sööma aega. Kohtumiseni järgmisel nädalal.